Bro, Sharon Minthang Salon hi anom mama jingin. Imi jouse kikimin. Mane gal nua. Hung te lo kha na. Nahon hilai a hi pedicure, manicure hon koi uva. Mi jouse um e. Mi jouse um e. Ise pedicure, manicure, hair hon na, mana, nail jong. Massage jong um na. Ahile, hiche pedicure, manicure khu, hiche price hi achom chom ham ahilou va ahile, thakhat na nasim thau ham, ahile, khat in manicure hin kila ahile, pedicure jong nabol tha pei u ham, ahilou va ahile, hiche chu amaho ding dan dan ham, achom chom. Achom chom. Kon khat chun ani nia dei le na. Ahile, manicure bol man khu ijat jat ham. Te ka manicure hi. Tun ka actress nu ka ti dau te. Ka boss pi na. Hin kipui hin ka ting hi dan ijat hon nabol thei di. Manicure hi basic hi 400. Ema advance a che le 800. Na jana discount um. Ko ti le owner pa kha le ka to pi nge. Hilai a hi, ama hi, Doctor Q jong hi pon. Owner na, hilai, hiche, ajon kahin vetsah tauvin, hiche salon sung pumpi a hi owner ahin. Second owner. Sir. Tekah bangin, henge, kei chu ahile, kei kahi tan, insunga kasopi, ka u kanao ahilou va le, kaloinu ham khat khu hin pui ing kating, hilai na salon a hin, pedicure, ahilou va, manicure ho, hin bolsah ing kating, ijat pa discount nei bolpeh dem. Discount ijat nadei ham seiyin, amasapen. Okay, hiche chu ahile keima ding hi kit tan, ahile, hiche video hin ve a, na fans ho, na. Ahile, kei min hin pan a, hiche nangma salon a hi, location hung kihol doh, ahung ahile, kei min a ijat ve, ijat discount. Special discount kapeh ding, ahung phah le ding chu, adei dan le piam chu chu mi dia na. Nang min a hung jouse special discount kapeh ding hiche. Hiche Kennedy Gen official channel kahin ban a kahung e tia ahile. 50% discount na, sir? 50% discount ham, adang a dei bera he lam mai dei. Okay, hiche chu amun a lhun teng le, ama toh le kihou thu thu hung price chom chom mai ji hin na, adei dan chom chom mai din. I vangpha te, na vangpha uve chin, hiche video hin ve ho jouse. Eng, anop nai sei u hin, hijongle, akingol se e tin jong nei gel hih uvin, nang ngol lom lom kahi pouvin, amu.